Góða kvöldið, gestur minn í kvöld Þórarinn Ingi Pétursson, hann formaður landssambands sauðfjárbænda og við ætlum að ræða málefni sauðfjárbænda hérna í kvöld. Bændur á Norðurlandi urðu fyrir óskaplegum áfalli í hretinu sem gekk yfir 10. og 11. september. Til viðbótar var það að sumstaðar hefði heifengur við líka verið slakur, bændur hafa þurft að hafa sitt fé á húsum og sem að skapar auðvitað margvíslega erfiðleika. En sauðfjárræktin ekki bara erfiðleikar, langt í frá. Það eru líka mjög mörg spennandi tækifæri og bændur hafa verið að þróa sinn atvinnurekstur eins og svo víða annar staðar með jákvæðum og áhugaverðum hætti. Við vitum líka að íslenski neytendur hafa tekið þessari framleiðsluvöru mjög fagnandi og afurðir sauðfjárbænda eru nánast á hvers manns diski árið kring. Þessa hluti og svona framtíðina gagnvart sauðfjárræktinni og stöðun eins og hún núna ætlum við að ræða í kvöld við Þórarinn Ingi Pétursson, formaður landssambands sauðfjárbænda. Góða kvöldið, gestur minn í kvöld Þórarinn Ingi Pétursson, hann formaður landssambands sauðfjárbænda og við ætlum að ræða þessi málefni hérna í kvöld. Vertu velkomin í þáttinn, Þórarinn. Já, þakka þér fyrir. Við kannski byrjum á því sem að svona kannski nærtækast núna einmitt á þessari stundu og það þetta mikla hret sem var núna í september og gerði ykkur heldur betur skráfaðu. Já, þetta óvöður sem að geisaði þarna 10. og 11. september að menn fengu heldur betur að svona súpa segið að því og þetta var nú svona víðtækara heldur en áætla var í byrjun að augum manna beindust nú svona fyrst og fremst að Suður Þingeyjarsýslu og Eyjafirði og tegði sig nú aðeins austur í Kelduhverfi einnig en síðan kom það í ljós að þetta var einnig í Skagafirði og vestur í Húnavatnssýslu þannig að á þessum tíma náttúrulega feikilegu fjöldi fjár enn í afrétti og þetta veður varð mun verra heldur en spáð höfðu sagt fyrir, þannig að úrkoma var mun meiri og vindhraði enn meiri og hitast í tveimur gráðan læra. Og kælingi náttúrulega í samræmi við það? Já, kælingi náttúrulega sko leið að þú fer frá sjávarmáli og hækkar í aðeins að það munar alveg ofboðslega og hérna við fengum nú aðeins gagnrýni á okkur fyrir það að hafa ekki brugðist við og þess áttar en þetta sáu menn bara ekki fyrir og við vitum það til þess eins og með rafmagnið og annað að hérna, viðgera flokkarnir, þeir voru nú bara hér í Reykjavík ennþá þegar að línur slitnuðu í Mývarsveit og þarna austurum sko. Er þið farin að ná svona utanum umfang tjónsins, hvað þetta er mikið í tjón ef við ræðum nú bara um það sem snýra ykkur bændum? Já, svona ef við tökum bara það sem að snýra bara sauðkindinni að þá eru þetta um 10.000 gripir sem fóru undir, það eru þá þarna svona liðlega 6.000 lömb og eitthvað losaðar 3.000 dær sem að fóru undir og drápust. Nú sumt að því eru búnir að finna náttúrulega og fyrir utan þetta allt sem fóru undir þá náttúrulega grófu alveg gríðalega fjölda úr fönn. Og einnig komst fí að sjálfstóðum úr fönn þegar snjórin seig. Þannig að þetta er að gríðarlegt tjón. Já, við höfum fylgst með því að við höfum verið að reyna að ná utan að þetta, bæði auðvitað þið og svo stjórnvöld og hvernig finnst þér það hafa gengið alls saman? Sko, þetta hefur gengið bara ágætlega auðvitað finnst mönnum að þetta stundum ganga of hægt og þess óttar en þetta er nú bara svona mál eru bara þannig vaxin að þau taka sinn tíma og við menn eru lengi að ná utan um það hvað með eiga margt og á lífi og annað og skýrsluhaldið, menn þurfum að nota skýrsluhaldið til þess að bera saman bækur sem varandi tjón og síðan þarf að skrá þetta og það þarf að veita fjárveitingu í þetta og því að náttúrulega bjargar og svo er bara þetta engan veginn og síðan var nú svona misjaflega haldið á málum einnig í sumum héruðum þannig að þar gengur hlutinir aðeins hægar en við fengum náttúrulega ordrur það strax að þið opinbera kæmi að þessu verkefni og þá voru það náttúrulega því stjórnmálamenn og ráð þeirra sem að gáu það til kynna þannig að menn svona kviknaði von hjá mönnum náttúrulega leið. Já,
Þú talar 10.000 fjár sem hafi drepist í þessu óveiri. Þetta ekki með því mesta, ekki með það mesta sem menn munar svona? Sko, mér skilta 71 hafi nú gert einhvern kveld fyrir austan og þá hafa nú í ágúst skilt mér að þá fór nú einhverja þúsundir sko. En það sem ég hef heyrt á svona eldri mönnum að menn muna nú ekki eftir svona löguðu sko og þannig að þetta er nú sem þetta svona og okkar mannsaldri er þetta svona langstærsta búfjörtun sem menn hafa orðið fyrir. Já, ég heyrði mitt í fullorðnum bónda í Skagafirði sem sagði mér að þetta væri það versta sem hann myndi eftir. Já. Þannig að það er, ég veit að hann mann tölvöld langt aftur. En hvaða afleiðingar telur þetta svona hlutir geti haft? Þetta mikla tjón, annars verið eru þetta að ræða þetta mikla fjártjón og þannig verið reyna að koma til móts við það en þetta eru þetta gríðarlegt högg fyrir samfélögin. Jú, það er sko, þetta er margþætt. Þetta er náttúrulega, sko, það er búfjörtjónið er eitt. Og þetta sem tekur þetta gríðarlega á bara andlega og líkamlega á þá íbúa sem þarna eru. Nú einni, sko, allir björgur á kostnaðurinn í kringum, þetta er gríðarlegur og náttúrulega björgurinsveitir alls þar á landinu komu til þess að móka upp fí og hjálpa okkur við þetta. Og þetta hefur náttúrulega alveg ofboðslega áhrif á öll samfélagin og þess vegna þannig að hérna og það var mjög sérstakt ég fór nú hérna á dögunum í ferð með forsetanum á þessu svæði þar sem hann svona var að spyrja börnin út í þetta og þetta greinlega hafði gríðarlega djúpstæð áhrif á krakkara því að auðvitað þykir að vengtu sína kindur og þekkja þetta og náttúrulega ekki tala neitt annað heldur menn voru bara mokandi snjó sko daginn út og daginn inn og finnandi kindur og þetta menn gleyma þess ekkert. Nei, en hvernig er svona langtíma áhrifin núna verða einstaka bændur fyrir gríðarlega miklu tjóni, tapa kannski tölvöru hlut af sínum fjárstofni ef við hugsum ekki bara haustið í haust og veturinn í vetur heldur svona ásetningin á næsta ári og svo framvegis. Sko sumir náttúrulega mistu tölvöru fjölda af sínum ám og það er náttúrulega framleiðslutæki næstu ára sem að náttúrulega erum þarna horfin nú margir keiftu í staðinn, annar stað frá fé nú síðan settum við náttúrulega bara fleiri gimbrar og en þannig að þetta dregur þá eitthvað úr framleiðslunni því að gimbrin er náttúrulega lengur að ná upp þeirri framleiðslu sem fullorðin á hefur þannig að eitthvað dregur það úr og en þannig að það verður náttúrulega umtalsvert tekjutap einnig hjá þessum aðilum en það er nú einhvern veginn þannig með okkur bændur að hérna þó að móti blási þá svona bokra mér nú aðeins en menn rétta sínu upp aftur vona ég og ég hef ekki heyrt það enn að menn ætla að bregða búi eða þess óttar. Nei, en þetta er ekki það eina sem hefur svona verið að angra ykkur bændur, það er líka tíðafarið í sumar, ég veitum það að sumstar höfðu menn fyrir því að verðum við lélegan eða lítinn heifing og nú hafið lendið því að þetta óveður skellur yfir, það hefur verið mikil snjóalög sumstaðar, þannig að þið hefur verið meira með fé á húsum og kannski hesta og svona hvernig er þessi staða á einstökum svæðum? Já, ef við tökum nú svona, þetta er nú, en nú Norðurlandið skers nú alveg úr hvað þetta varðar, það er þá svona úr Skagafirði og síðan Eyjafjörður og Suður Þingeyjarsýsla, það er nú alveg allt í lagi svona, svo þegar maður kemur austur í Þistilfjörð og en sko fyrsta lagi þá varandi sumar, þá voru þessi gríðalegu þurrkar og menn muna það náttúrulega að myndum í vor eða sumar þegar menn voru að sjá sviðin tún í Hrútafirði og þess óttar og það er alveg endi mun minni heifengur og við svo sem það var nú ekki þannig almennt sko þarna austurum en síðan náttúrulega gerist það að menn fá engan seinni slátt heldur það er svona sprettur hægar og flestir ætla nú svona tegja þetta fram í september að taka seinni sláttin en missa það síðan undir snjó og það er náttúrulega, það fóður verður náttúrulega hálfa ónýtt og hérna og heifingur er mun minni og þannig að flestir vorum við, nú já þeirri skoðuna við ætlum þá bara
liðum við þeirri vona nóvember yrði okkur bara bærilegur og hérna þegar við vorum nú svo sem búin að vera moka snjó sjálfsög frá 10. september ætlum við flestir að beita skepnum okkar á, á þau tún og, og það græs sem eftir væri en 30. oktober kom snjór og sá snjórinn ekki farin enn og bætti heldur betur í hann og þannig að nú það náttúrulega þannig að fé búið að vera mánuð lengur á húsi og öll hross eru komin að gjöf meira og minna á þessu svæði og heifengur mjög af skornum skammti þannig að það verður það alveg ljóst að það verður heiskortur á þessu svæði þegar líður á Þá þurfum að kaupa fóðurbæti með erfnum tilkostnaði? Já, já, og hérna sumir geta keypt í sinn hei en síðan það náttúrulega þannig með með hérna sauðfé eða við erum með varnahólf á landinu og þannig að við erum ekki að flytja hei inn á hreinu svæðin og, og svona heiflutningar á milli svæða eru ekki vel séðir en, en það svo sem hafa verið gerður undartekningar ef að þetta er engungu ætlaði hross eða kýr eða þess og það en það verður ónættilega verða útgjöld mun meiri núna hvað varðar hérna, kjartfóður kaup og annað til, til sem henni er að spara hei í staðinn Já, nú erum búin að ræða þetta tíðarfar og hvernig það hafi verið að leika ykkur í sumar en við þurfum líka að ræða fleiri hluti og skulum aðeins byrja að ræða hérna nýgerðan búvörusamning svo þurfum við að halda því áfram eftir eftir auglýsingahléð en þið undirrituðu núna í haust nýjan búvörusamning eða framlenging svona meginatriðum á, á núgildandi samningi hvernig gekk það fyrir sig? Nú þetta gekk nú bara nokkuð ágætlega það var þannig að svona í umræðinu að byrja strax bara hjá inn á, hérna, aðalfundi sauðfjárbænda og einnig hjá aðalfundi kúabænda menn svona álutu þess efnis að æskild væri að fara þessa leið að fá lengti eða framlengja í samningum. Nú, þetta er náttúrulega stafar af því að mennir voru náttúrulega órólegir bara líka vegna þess sem í gangi varandi aðildarumsóknir að Evrópusambandinu og þess óttar. Og síðan náttúrulega kemur það líka til að, að ríkisvaldið hafði nú sjálfum sér áhuga á því einnig að kanna það hvort við hefðum áhuga á því að, að semja því að þarna til kemur að þessi verðtryggingaþáttur sem að tekja nú sambandi á sínum tíma að hann hefði þátt að fara að telja nú fullu þess áramót þannig að samningsvilji var á báða að búa og þetta gekk nú nokkur hratt fyrir sig þannig að og við lengdum í okkar samningi hann til áslokum árið 2017 og þetta er náttúrulega styrkir bara okkur og hérna og ég vona nú þetta aukinn og frekar bjartsýni en hitt Já, en nú þurfum við að gera örstutt auglýsingahlé og komum svolítið baka og höldum aðeins áfram að ræða búvörusamningin og ýmsa aðra hluti sem að lúta að sauðfjárræktinni Við óskum ykkur öllum gleðilegra jóla og farsældar á komandi ári. Jólakveðja úr Snæfellsbæ, Kristinn Jónasson, bæjarstjóri. Við sjáum skipaafgreiðslu í Reykjavík og Hafnarfirði, fyrsta flokks tæki, vönduð þjónusta, london.is. Bolungarvík sendir hátíðakveðju til allra landsmanna með óskum gleðileg jól og farsældar á komandi ári. Samkeppnismismunun í fiskvinnslu er viðurkennd. Hana þarf að leiðrétta. Toppfiskur. Rollway kúlulegur, rúlulegur, keflalegur, þrýstilegur. Gott úrval og hagstætt verð. Marás, miðhraunni 13 Garðabæ, marás.is. Gleðileg jól og farsælt komandi ár. Glæðir blómaáburður. Allt til að smíða úr ryðfríu stáli. Metal, Suðurhrauni 12B, Garðabæ, metalehf.is. Brú, félag stjórnenda, óskar félagsmönnum og fjölskyldum þeirra gleðilegra jóla og farsældar á nýju ári með þökk fyrir samskiptin á árinu sem að líða. Okkar bestu óskir gleðileg jól og farsælt komandi ár. Þökkum viðskiptin og samstarfið á árinu sem að líða. Starfsfólk Vélasölunar og Tæknivíkur. Sendum hugheilar jólakveðjur til sjávar og sveita. Iceland Responsible Fisheries.
Sauðfjárbændur senda landsmönnum óskir um gleðileg jól og gæfuríkt komandi ár. Landssamtök sauðfjárbænda. Sendum viðskiptavinum okkar jóla- og hátíðakveðjur með þökkum fyrir árið sem er að líða. Hraðfrystihús Hellissands. Gleðileg jól og heillaríkt ár. Þökkum viðskiptin og bjóðum ykkur velkomin á nýju ári. Pétur og Nikolásson, pon.is. Landssamband íslenskra útvegsmanna óskar sjómönnum og landsmönnum öllum gleðilegrar hátíðar. Með þökk fyrir samstarfið á árinu sem er að líða. Nýtt og velbúið verkstæði með stóraukinni þjónustu. Túrbínu og vélaviðgerðir í hæsta gæðaflokki fyrir skip og báta. MD-vélar, Vagnhöfða 12. Eiríku Jónsson.is. Einn vinsælasti vefurinn. Fréttir fyrir fólk, fyrir þá sem vilja vita. Eiríku Jónsson.is. Game of Thrones, loksins á íslensku. Stórkostlegasti sagnabálkur síðari tíma. Mögnuð bók fyrir spennufíkla á öllum aldri. Ugla. Gjafakort bónus er gjöf sem kemur að góðum notum fyrir alla. Sparaðu tíma og fyrirhöfn. Gefðu gjafakort bónus. Opið í öllum verslunum bónus á morgun frá klukkan 10 til 21. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Góða kvöldið að nýju, gestur minn í kvöld er Þórarinn Ingi Pétursson, hann er formaður Landssambands sauðfjárbænda. Við vorum að ræða svona erfiðar aðstæður sem að bændur víða hafa búið við vegna hretsins, erfiðar sem var núna 10. og 11. september og vorum svo að byrja að ræða Þórarinn um búvörusamninginn. Það eru þetta skiptir miklu máli fyrir ykkur svona gagnvart ekstra umhverfinu að hafa svona einhverja vissu fyrir ykkur. Núna liggur það fyrir að sauðfjársamningurinn er þá til ársins 2017. Já, og þessi samningur er sjálfur sér bara nokkuð, er náttúrulega bara framlíking á samningi sem þegar er búið að framlíkja, þannig að hann hefur fest í all rækilegi sessi og þetta er svona fyrir flestir eru við á þeirri skoðun að það styrkir greinina og starfskilyrði sauðfjárræktar eru trygg. Já. En við vorum að tala svona erfileikana sem hafa yfir ykkur dunnið núna í sumar en sem betur fer nú lífið ekki bara svona svartnætti, það er líka jákvæði hlutir í búskapnum og hvernig svona finnst þér að horfa við almennt talað sauðfjárræktina og horfir á þetta, markaðsmálin og þessi hlutir? Já, sko, ef við bara svona tölum bara fyrst sauðkindina sjálfa, þá hérna held ég og maður var þess mjög áskynja nú í haust þegar þessar ófæri dundi yfir sem við vorum að ræðum á það að þjóðasálin er sterk og varandi sauðkindina og við erum alltaf að hlusta svo, við verðum alltaf svo varir við þá sem eru neikvæðir. Já. Alltaf að gjamma út í sauðkindina og landbúnað og þess aftar en ég held að og það sem manni finnst er það að sauðfjárrækt, bændur og annað, við eigum mjög marga vini. Alveg hárréttur. Og hérna, það megum ekki vann með það. Og kindin er, náttúrulega, og sauðkindin er bara þannig að hún er samofin íslensku þjóðinni. Og jú, auðvitað hefur einhver gjá myndast á milli sem eðlilegt er með breyttu búskaparháttum og þess vottar. En svona til framtíða litið þá hefur náttúrulega neyslan breyst og annað og við náttúrulega lifðum eiginlega eingöngu á lambakjöti hér áður fyrir en við höfum svo sem haldið okkar sessi við svona minnsta kjötneysla var nú síðast ári þá var bara heilt yfir öllum greinum og neyslan hefur aukist aftur á þessu ári. Nú útflutningur hefur verið bara á nokkuð góð róli og þetta kreppi skói núna í Evrópu og hefur dregist saman en svona þær tölur sem við séð nú búið síkast eða segja okkur það að það eru farið að líkast til á öðrum mörkuðum einni og það eru náttúrulega bandaríkja markaðurinn er mjög skemmtilegur
og vaxandi markaður mjög kröfuharður. Nú við erum að fara inn á markað í Rússlandi, nú Noregs markaðurinn hefur verið mjög svona stabíl og góður markaður, nú hefur svo meðan færiðar og við erum svo sem lagt áherslu á það nú upp á síkastið að svona markaðsetning erlendis verði undir svona einu vörumerki og þannig er að við sauðfjárbændur eigum sjálfur vörumerki sem heitir Iceland Lamb. Já. Og við svona höfum verið óskætti því að þeir sláturleifishafar sem eru að selja erlendis að þeir merki vöru sína með þessu logo. Já, og viðtökurnar hafa verið almennt talað góðar á þessu mörkuðum og menn eru ánægðir eins og við Íslendingar með lambakjötið. Já, já, og hérna, ég var nú svo heppinn í haust að hérna hitta áhuga sama kaupendur frá hérna Bandaríkjunum og það kom nú hérna stór hópur hingað til lands og var að kíkja í réttir og upplifa stemminguna og hérna þótti þetta nú alveg mjög merkilegt að þau voru nú hérna sama tíma og allt voru í kaf fyrir norðan að fólk hópaðist hér af öllum landsfórnum til þess að móka upp kindur sem þau getur síðan borðað og eftir sem er svona merkilegt en þetta þótti þið nú fyrir svona ansi sniðut en áhugi fólks á svona sérstakri vöru og það er held ég það sem við erum að gera til framtíð, við erum að marka setja okkar framleiðslu aðstæður. Við erum ekkert að vera að keppa bara við lambakjöt. Við erum að vera að selja íslensk lambakjöt erlendis sem við framleiðum við norrænar framleiðslu aðferðir. Við erum ekkert að keppa við eitthvað annað. Nei, svo hefur eins og við vitum bara lambakjötið okkar hefur sérstöðu bara líka vegna það gengur í högunum á sumrin og það hefur það áhrif á bragðgæðina. Við minnst okkur sér teljum það sem að eru neytendur. Já, en vísu er náttúrulega er það nú skilt mér annars staðar í heiminum líka sem menn telja nú að þeir eigi sitt eða þeirra lambakjöt sér best í heimi sko en Jú. En hérna út af það gengur bara út á mörkuðunum. Já, en auðvitað er þetta sérstök vara og hérna og sérstaklega er þetta mjög sérstakt að sko með sko framleiðslu á sko sauðfjárrækt bara ef við horfum á þá í landinu að ef við förum hringir í einhver landi að þá er þessi búgrein hún er límið í hennu dreifðu byggðun landsins. Við megum ekki gleyma því. Mm-hmm. Þó svo sem að hún sé ekkert undirstöðu atvinnugrein þá er þetta jú, það er fjöldi fólk sem lifir á þessu. Það er fjöldi fólk sem hefur þetta svona auka búgrein en það gerir það verkum að þetta fólk sem hefur sauðkindina sem svona hliðargrein eða auka búgrein gerir það verkum að fólkið á heima á þessum stöð. Já, alveg rétt. Og ég er ekki vaf það ef þetta sem við búum við í dag þessi sauðfjársamningur og þessi velvilji bara almennings í garð sauðfjárræktar að þá væri bara landið allt öðru sér ef sauðkindir en nýttir ekki við. Já, við sjáum það náttúrulega bara heilu svæðunum að hversu mikil undirstaða þetta er og menn gerum stundur lítið úr atvinnusköpuninni kringum landbúnaðinn en hún er nú glettilega mikið þegar menn skoða þetta og svo má ekki gleyma því að það eru aðrar atvinnugreinar sem bókstaflega lifa af þessu þetta. Það er alls konar þjónusta og framleiðsla og vöruþróun og annað þess háttar. Já, og sem sagt það sko, að sauðfjárræktin hún er svona límið í byggðunum. Mjólkurframleiðslan er svo sem heldur upp í samgöngunum. Já. Og hérna, svona getum við haldið, sko, ef að hérna, þyrfti ekki að ná í mjólkina, þá væri veginnir ekkert mokaðir. Já. Eitt í viðbót hérna, Þórarinn, sko, sem er mér finnst líka áhugavert að við veltum fyrir okkur og það er þetta því þú varst að segja að það verið áhugavert í þegar þið lendið ykkur hremmingum í haust, mm-hmm. finna svona þjóðarþelið, má segja, mm-hmm. og viðbrögð almennings og þjóðarinnar út af þessum málum. Ja. Hvernig upplifið þið þetta? Er það ekki einmitt þetta sem þið finnið sem eru framleiðendur í landbúnaði? Að þið finnið einmitt þessi jákvæðu viðhorf almennings og það hefur komið fram í könnunum sem að bændasamtökin hafa til dæmis gert afstöðu fólks til landbúnaðarins. Jú, það hérna leyni sér ekki þó hérna og sko það voru sko í fréttatímum hérna maður svona hefur mæli hvar á það svona hvort að samtök eða einhver grein sé sýnileg mm-hmm. og þannig er að við tengdum þessari fjölmjölavægt og getum talið hvað við komum oft fyrir. Já. Og hérna auðvitað hefur það líka áhrif á sko það þá tekur fólk eftir og fólk svona fer að velta fyrir sér jæja, hvað erum að vera núna? Og þegar þú kemur fyrir 260-70 sinnum í fréttum í mánuði það er ansi mikið. Já.
auðvitað hefur það líka áhrif og, við, og það skiptir máli að í öllu þessu hvað sem þetta gera ef þú ert sýnilegur og ert með allt upp á borðinu þá hérna, þá færðu velvíla fólks í staðinn þannig er það og svo náttúrulega getum við séð líka bara viðtökun neytenda hér á landi gagnvart íslenskri framleiðslu landbúnað framleiðslu er auðvitað viðtökunar eru góðar þá bæði við mjólkið og mjólkina og kjötið já já og við náttúrulega erum að framleiða hérna það er ekki bara kýr og kindur á Íslandi það er við náttúrulega erum að framleiða prýði skoða vörur í svínakjöti og alifuglum og egg og annað og þannig að, og allt þetta frábæra grænmeti sem við erum einnig með þannig að landbúnaður á Íslandi er sko hann býr við alveg gríðarlega erfið og ströng skilyrði og hreinleika og annað þó svo sem að leiðinda myndir komu öðru hverju upp sem er náttúrulega eins og gengur en sko þannig að landbúnaður á Íslandi og þessi tenging við þéttbýlisbúin og velvilju annað við höfum bara rækta það Já, en hvernig er svona nú kannski hafa menn ekki alveg glögga mynd á því sem hefur verið að gerast í sauðfjárræktinni hafa orðið mikla breytingar á síðustu árum í sauðfjárræktinni eða þú horfir á þetta í kannski 10 ára samhengi Já, já, það hérna sko, við tókum áttúrulega upp gæðastýringu á sínum tíma og það sem Segðu okkur kannski aðeins frá því hvað það, út af það, hvað, já, það gengur svo menn viti það Gæðastýringin, hún áttúrulega byggjast á því að í fyrsta lagi þá þarf það að vera með skýsluhald allir gripir eru einstaklega smertir og þú ert að framfylgja vissum framleiðslu aðferðum svo sem að þú ert að skrá alla lyfjanotkun þú ert að sko umhverfisþættir þurfa að vera í ágætu lagi og skepnum líði vel og þú ert einnig að ganga almennilega landið og þetta er náttúrulega sko og síðan er náttúrulega eru úttektir og annað eins og þú ert að fylgja vissu prógrami til þess að hanga það inni og taka þátt í þessu nú einnig svo þróun sem hefur verið núna upp á síkast eða svo náttúrulega búin hafa stækkað Já, og tækni líka er að bjóða upp á það menn náttúrulega þurfa ekki að vera að þetta er auðveldara með gjöf og það er auðveldara með heiöflun og annað þess að það er ekki sem gerir það verkum að þið getið stækkað búin Jú, jú, og það er hérna sko, tækni býður upp á það allt saman og hérna en aftur móti við ráðum ekki við veðri það er nú kannski Já. Það sem að setur okkur stundum hömlur sem er nágætt en það sem þú ert þá í raun að segja sem að ég held að sé svo upplifun sem að við höfum sem að stöndum aðeins utan við þetta þekki, reynu þótt samt að fylgjast með er það að það hefur orðið veruleg þróun í sauðfjárræktin eins og öðrum landbúnaði Já, það er náttúrulega sko þróunin hefur held ég verið alveg feikileg Já, og svo er þið náttúrulega að þeirra heilmikið samkeppni við aðra matur og ekki já, bara aðra búur heldur. Og það er náttúrulega var nú að byrtast ég rak nú augun í það núna dögunum að eitthvað grafarandi matarverð á Íslandi og að það er nú læra virðist vera með tekjur heldur en annar staðar hér á Norðurlöndum þannig að við höfum tekið alveg gríðarlega þátt í því að bjóða frábæra vöru á góðu verði Já. Og bændur hafa þróast alveg gríðarlega í þá átt Já, ef þú svona bara með fáeinum orðum horfið núna fram í tíman núna höfum við verið að svona velta okkur fyrir okkur bæði samtímanum og fortíðinni en við horfið svona aðeins fram í tíman er framtíð í sauðfjárræktinni þetta er spennandi atvinnugrein það er ekki að spyrja unga bónda því Já, ég er ekki vaf það og að hérna það er framtíð því að yrkja landið og ganga vel það og eiga sauðkind og annað og það er eftirspurn eftir okkur vörum og auðvitað er alltaf erfitt að byrja einhvern atvinnurekstur það er alltaf, verður alltaf þannig en auðvitað getum við eitthvað reynda hliðra tilvarandi lánamögul og kannatíu sem ekki til hafið þeir sínir rekstur en meðan að við erum að standa okkur vel framlega frábæra vöru þá er þetta bara spennandi atvinnutækja færi að gera sauðfjárbóndi Já, þessum jákvæðu uppbyggjulegu nótum Þórarinn, þá vil ég þakka þér kærlega fyrir komuna. Þakka þér fyrir.